Nobi Muhámmodor nam loiyó né honikka? Kuranor nam loiyó né? Gairot asé né? Aññí har fua, har hon nobir ummot? Añáttu har nam luwa foittó, loor har nam? چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آبا بھی رسوا ہوا۔ Arkanor zominor maze añárar hodún sogór futuli aiccíl. Zuúnore sai añára sogóre thánda gorítam. Ziínore saiyóre añára mon bóri kúci óitam. Leilla hodún boro boro hasti ól Arkanor zominot accíl. Oná bekkúne sino de éilla aññí hoggúa hoi. Añárar fura Bormar toboligor amir, añárar fura Bormar toboligor zimmadar, amire tobolig Hozrotul Allama Alhaj Maulana Foizul Islam sáb rahmatullahi alaihi, Tambazaror, Tambazaror dhahottú ekká Mingisi ói zaga asé, Mingisir Fir Muzaffar rahmatullahi alaihi. Busidongor harir dua boro dinor thuni hísabe accíl. Eilla Mongdur maze dua añárar dinor thuni hísabe accíl. Mongdur Doinor Gór Alir Muhaddis sáb rahmatullahi alaihi. Mongdur Utoror Mognamar Muhaddis sáb rahmatullahi alaihi. Arkanor zominor maze sera muhaddis e sairó zon. Bái o dustó ar buzurg, Mingisir Fir Muzaffar rahmatullahi alaihi, amire tobolig Maulana Foizul Islam rahmatullahi alaihi, Gór Alir Muhaddis sáb Maulana Abdus Subhan sáb rahmatullahi alaihi, Mognamar Muhaddis sáb Maulana Saidul Amin sáb rahmatullahi alaihi. Arkanor zominor uore asé né, náki añárare sena lagai giyé goi? Sena lagai giyé goi de añárare. Há? Añárare sena lagai giyé goi de. Bái o dustó ar buzurg, ikká ikká maze asá zaba, tonora añára sini dam de. Rohingya Halim maze gór bañdí accíl de añárar Maulana Husen Ahmad sáb Kasimi rahmatullahi alaihi. Bái o dustó ar buzurg, Nila Darus Sunnah Madrasar Sheikhul Hadis Maulana Hanif sáb rahmatullahi alaihi. Iín añára Arkanor né náki Bengalor? Añára Arkanor ze. Há? Añára Arkanor ze tara. Asé né? Nai ze. Há? Nai ze. Bái o dustó ar buzurg. Arkanor zominor sera muhaddis, sera mufti ól, sera muhtemim ól, sera alem ól ziín accíl ín bekkín tel fore fán fori giyé goi. Telor gadar dhoilla, telor botolor tolat hodún asé de duri muri. Inor yó onora beci sogor kundi no saiyó, beizzoti no goijjó. Inor yó hondin Allah nizagó hoi no fari. Ulamaye keram ól no táile eilla soba mojlis goríballa alem faiba na? Mato? Mosjidor maze kútba dibálla, juma foraibálla moloi sáb faiba né? Idor nomaz foraibálla moloi sáb faiba né? Fañs ottó nomaz foraibálla moloi sáb faiba né? Moloi sáb no táile ar jumar nomaz hone foraibó, Idor nomaz hone foraibó? Añár maa baf mori gilé goi, jonaza hone foraibó? Fañs ottó nomaz hone foraibó? Bála bura gom hórabor taalim hone dibó? Aijja eilla tura mura waz nosiyot aijjó huwat así de tolla. Maincé bout boi gorédde. Thík né bethík? Zodi eilla huwa cúna no táke, bái o dustó ar buzurgó, dinot duijja manúic ól, goru sóolor dhoil, dinot duijja dhahati goríbo, dinot duijja zena goríbo. Goríbo no goríbo ze? E hotálla bái o dustó ar buzurgó, جو تھے ناری وہ گئے افلاک پر، مثل طلشت رہ گئے ہم خاک پر۔ بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم، بر سر منبر سنائیں گے میرا افسانہ ہم۔ Bái o dustó ar buzurgó, eilla meslot faile, maiglot faile, koumor kissú hálot deci baci ólore buzáibolla beci mone hoó. Bái o dustó ar buzurgó, zena gorá hoóde yián beci boro guná. Ze zenar duara bodda bodda ulamaye keram ólore Allah decóttun zagói. Ze zenar duara decór maze kasali ane, ze zenar duara iman neli zagói, héilla zena ehón añárar decót bec né hom? Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyair maze nobi banai fathaibar age íbar loi bazaiya uggúa nobi accíl. Nobi íbar nam óiye de Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalatu wassalam hoódde íbare Allah Robbul Alomine zinda asmanot tuli félaiye. Ehóno íba zinda asmanor maze asé. E Isa alaihissalamore zinda asmanot tuli felonor fore añárar nobiye akhiruzzaman, Sayyidul Mursalin, Khatamun Nabiyyin, Rahmatul lil Alamin, Shafiul Muznabin, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íbare Allaye duniyair maze nobi banai fathaibar age e dunu nobir maze ekkán háli cómo asé. Onoráre añí baiththá gorí cóorot buzái faijjí né, no buzé? Isa alaihissalam hoódde íbare asmanot tuli felai, añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyair maze nobi banai fathaibar age ekkán maze ki cómo asé ze? Háli cómo asé. Onorattu ekká mata fori. Ki cómo asé bái? Háli cómo. Háli cómo yián Buhári Córifor rewayot mutabek, فترة ما بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. Isa alaihissalam edde Muhammod sallallahu alaihi wasallamor mazor cómo ziyán asé yián 600 bosór. Hó cót bosór ze? 600 bosór. 600 bosóror zomana yiánor maze nobi asé né? Mata foribo na tu. Nobi accíl né? Nobi no accíl. Yián óilde nobi sára zomana. Yiánore Arobi bácar maze hoó de sharrul kurun. bura zomana. Jahiliyotor zomana, fotorotor zomana, bura zomana. Zattú zeén mone hoó eén goijjé dé ekkán zomana, hoóiya nái, bulóiya nái. Éilla zomana yián hocót bosór? 600 bosór. Ei 600 bosóror zomana yiánot keén goijjé hoóbar mazé maincé? Nizor áte meçir dola hodún banaiyóre, zattú zeilla cókol loi banaitó mone hoó, éilla cúndor gorí meçir dola hodún nizor áte banaiyóre, thaime thaime zefor, éilla zefor loi rakí dó fogeçot, fogeçottú neelaiyóre thaime thaime nizor átor banaiyá jinis iínoré fuza goríto. Buijjó né? Nobuzó falla bái? Nobi no accíl dé zomana. Nobi no accíl dé zomana. Nizor áte banaiyóre, nize iínoré ki gorér? Fuza gorér. Fuza gorér. Mesal, golóccua banaiyé dé uggúa manúic asé né? Kumpani nái? Golóc banaiyé dé, gelas banaiyé dé manúic, kumpani zibá asé, íba dhoóñr né náki gelas dhoóñr? Kumpani boro. Hon boro? Kumpani. Kumpani boro. Yá, 600 bosór zomana hoódde yíanot, ze banaiyé íte bóle cóñço, zibá banaiyé íba bóle boro. For example, onoráre hoilám de endilla, gelas boro, kumpani cóñço óiye. Ítar áte íte banaiyóre íbaré fuñzedde óile, íba dhoóñr óigiyoi, te ki óigiyoi? Cóñço óigiyoi. Íte banaiyé de íba mabud, te óiye de abed. Abed mabud hoilé buzó né? Abed mani fuñzoiya, mabud mani zibáre fuñzer íba. Zibáre fuñzer íba, íte banaiyé de né náki ar zone banaiyé de? Íte banaiyóre íte abed óigiyoi, íte íbaré fuñzer. Bái o dustó ar buzurgó, éilla nizor átor banaiyá fuñzer, fuñzer hone hoó? Ó raké de hoçé? Mato? Fogeçot. Fogeçot rakíyore to fuñzoiya thaime thaime. Góttu neeliyóre markétot zar. Markétot zaibar cómot de fotót hoddúr zaiyóre, íte zefor loiyé de íbattú areggúa zodi meçir dola cúndor mikká deikké de óile, zefor gúare neelaiyóre hoó de, toré aññí súnga sún etodin fuñzidde, tui de cúndor nái. Meçit asé de íba ná cúndor de. Eén hoói, ítar zefor gúare asár mari ítar muúntu báñgi felai, ó meçit fori roiyé de íbaré cúndor gorí dúi dai loi fuñzi zefor lo. Híba loi fuñzer. Fuñzé fuñzé ar hoddúr zai, meçir mazé tíya loiyé de íbattú ar uggúa cúndor dekíle, íbaré hoó de, zibá tar zefot yar agottú feçai loiyé, íbaré hoó de, tuiyó cúndor nái. Ehón íbaré asár mari báñgi felai, meçir mazé cúndor faiyé de íbaré loi fuñze. Meçir feça faiya jinícoré fuzon nan. Nize áte banaiyóre fuzon nan, bura zomana né gom zomana? Ze? Bura zomana ze. Eilla zomana hocót bosór? 600 bosór ze. 600 bosór. Bái o dustó ar buzurgó, héilla ekkán bura zomana duniyair maze cót cót bosór foijjonto guzoijjé. Allahu Akbar. Añárar Saudi Arofor Mokkar maze ze ehón Baitullah asé, ze Baitullare añára towaf gorír, towaf gorá hoóde sinó né ze? Towaf mani Baitullah hoó ziyán onorá añára yá mobailot dekír, yían sair kuinna ekkán gór. E gór yíanor, bái o dustó ar buzurgó, Allar gór Baitullah ziyán hoilam yían ekkán ho kuinna gór hoiyí ze? Sair kuinna gór ze. Baitullah yíanor oinor kun ziyán asé, fugo edde doinor kun aró oinor kun hoó de na? Oinor kunor maze Baitullar Hajar Aswad hoó de íba asé. E Hajar Aswad asé de, oinor kun yíanor indi uggúa lal dari de. E lal dari íba tíyaiyóre, indi fak hái, lal dari íbar yíot aile ho fak? Ek fak. Éilla éilla sát fak donnán yíanoré hoó de Baitullar towaf gorá. Baitullar towaf iín añára musolman ókkole zeén gorír, e cót cót bosóror zomana yíanor maze yó tará Baitullaré towaf goré. Ze bura zomana hoilam, sharrul qurun, bura zomana hoilam, e bura zomanar maze yó tará Baitullaré towaf goré ódode. Kintu añárar towaf gorá loi tarár towaf gorá loi binno. Añára towaf gorí de Baitullaré hoor findí. Ki findí de? Hoor findí. Cót cót bosóror zomana yíanor maze Baitullaré towaf goittó de lenda funda, futar añcára, cúde morot fuain lenda de no, maiyafuain ó lenda. Bái o dustó ar buzurgó, Baitullaré towaf gorédde maiyafuain de ulonga, morotfuain de ulonga. Ítara aró hoó de bóle, hoó de ze hoor findíyore añára ibaror fúañti, istiri ólor fúañti táki, ze hoor findíyore añára marketot giyí besa kina goijjí, ze hoor findí añára misá añsá hotábattára hoiyí, éilla hoor ín findí Baitullah towaf goittó zai faribó né ki hoi, hoor sáf gorí ki gorí féle? Kúli féle. Kúli féle. Bái o dustó ar buzurgó, Baitullaré lenda lenda towaf gorón nan izzoti né beizzoti? Beizzoti de. Ze? Beizzoti de. Beizzoti. Kintu Allah Robbul Alamin Halimun, Allah zate pak beci sóijjo goróiya. Tará Baitullaré lenda lenda towaf goríle yó Allah sóijjo gorí zar. Tará Baitullaré lenda towaf gorér, gorér, gorér. E lenda towaf gorédde zomana yíanot Asaf edde Naila hoi maiyafua edde morotfua duizone. Tará duizone, Asaf edde Naila maiyafua morotfua duizone lenda lenda towaf goríbar somot Asaf hoódde morotfua ibáye Naila hoódde maiyafua ibár. E morotfua de maiyafua dunúzone ulonga towaf goríbar cómot ekzone arekzonor córom zaga dekí cáhawot raái nofarí. Bái o dustó ar buzurgó, Baitullar towaf gorédde cómoyanot dunúzone zena gorí félaiya. Ki gorí félaiye bái? Zena gorí félaiye. Mato? Zena gorí félaiye. Zena gora hoódde yián cóñço guná né boro guná? Boro guná ze. Ze? Boro guná ze. Beinna fozor uçí ekká gaa dúi féla foré de duror guná né? Ze? Buhári Córifor rewayot, Muslim Córifor rewayot, muttafak alaih hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Zena goróiya maiyafua, zena goróiya morotfua. Zena goríbar halotor maze iman no táke. فيكون فوق رأسه كالظلة. Maiyafua morotfua zena goríbar cómot maze iman ziyán asé yían neeliyóre matár uottú miyólar dhoil uri uri tákibo. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ze gunár duara iman neeli zagói, ze gunár duara iman neeli, iman matár uottú miyólar dhoil uri uri tákibo, héilla guná yían boro guná né cóñço guná? Boro guná ze. Hé? Boro guná ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis córifot formaiye, ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة. Ze honó koumor bútore zenar biyaram solibo, e koum inore Allah Robbul Alamine bóle hás sali ani dibo, lese fiçe lon no faibo. Zenar bútore ki asé? Hás sali. Hás sali óile buzó né, no bái? Bái o dustó ar buzurgó, onorare ekká buzái di ekká soó. Tori sinó né? No sinó? Asó dé mato na. Torisor bútore ki asé? Bisi asé ze. Toris zal né náki hóro? Zal ze. Ze? Zal. Torisor bútore ki asé? Zal asé. Tetoi? Hóro. Ze? Hóro ze. Tetoi hoibar fúañti fúañti galottú ki aái zagói? Leçu aái ze. Zeilla tetor bútore hóro asé, torisor bútore zal asé, endilla zena hoódde jinis yíanor bútore hás sali asé. Aijja Arkanor musolman hás sali hoódde yían buzí no farór falla buzái diyé. Yáttu bare boro hás sali ki ói faribó? Sosombot don doulotor hotá bad do, ekkubare decót dua sára foilló de no na. Fuijjé né? Añára e decíttara náki Arkainna? Há? Bái o dustó ar buzurgó, decsára hoóde manúic únottú tuañ gorí né náki goribi? Goribi de. Mató na. Gorib de. Ze? Gorib de. Ebbe zo zo thuni lagao. Honó uggwári fuzi tuañ gorí. Oboida bebsa tebsa goríyore dana mana. Ei sei ham gorí tuañ gorí. Buzílam? Kintu ítar tuañ gorí yián dahái fare né? No fare de. Íte ekkán góror giros ói fare né? No fare de. Duanor giros ói fare né? No fare de. Garir giros ói fare né? No fare de. Goribi né tuañ gorí? Goribi de. Goribi. Monot rakíba bái o dustó. Rosule formadde, ze koumor bútore zenar biyaram solibó, e koumor bútore hás sali asé, goribi lese fidhelo no óibo. 13 kezittú 14 kezit uçí no faribá, 1 litarottú 2 litarot uçí no faribá. Sabun ekkánottú diyán no faibá. Faibá né? No faiyum de. Hé? No faiyum de. Debal, matá debalot mari fari félai faijjón de, more ekká 14 kezi do hoilé dibo né? No dibo de. Ho kezi ye, ho kezi? 13 kezi ye, 13 kezi. 13 kezi ye, 13 kezi. Thansung ma faede. Rosule formadde, ze koumor bútore zenar biyaram solibó, éilla koum únore Allah Robbul Alamine hás sali aní dibo, lese fidhelo no óibo. Rosule aró formaiye, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu rewayat, ولا فشا الزنا في قوم إلا كثر فيهم الموت. Ze koumor bútore bóle zena solibó, e koum únor bútore bóle Allaye mout beci gorí dibo, beci manúic moribo. Ehón saitó sailé añárar bútore manúic mora beci hom. Saitó sailé hom. Tóile hádis ibá misári. Zena beci óile manúic beci moribo, yáte no morer. E no hoibá bóli, hádis ibár tozir maze sorzomine Bangladecor Mufti Azom Hozrot Moulana Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alaihi Sitangor maze Háthazari modorosa hoi asé de. Háthazari modorosar Cékul Hádis Mufti Azom, sára Bangladecor boro mufti, bolke sára duniyair mufti. E Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alaihi Háthazari modorosar dháke ekkán Mihol hoi zaga asé, Miholor bacinda. Hozrot Moulana Mufti Azom, añárar Muhsine Azom, Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alaihi hádis ibár tozir maze formadde, ze koumor bútore zena beci óibo, e koumor bútore Allaye mout beci gorí dibo, mani manúic no moilleyo. Ze koumor bútore zena soler, e koumor boro boro ulamaye keram ól zun asé, únore Allaye loi zaibo, Allaye loi zaibo. Alem uggúa moijjé dé no, duniyai moijjé dé, moutul aleme moutul alam. Uggúa moulovi sáb moijjé dé no, duniyai fana ói giyé goi dé. Bái o dustó ar buzurgó, añára gura fuainde tó no siníba, onora siníba? Hás gorí añí bicí sóijjo goríyore onora hozzonore sai waz ín hoóidde añí. Onora hoói faro? Arkanor zominor maze añárar hodún sogór futuli aiccíl. Zuúnore sai añára sogóre thánda gorítam. Ziínore saiyóre añára mon bóri kúci óitam. Laila hodún boro boro hasti ól Arkanor zominot accíl. Onora bekkúne sino de illa añí hoggúa hoi. Añárar fura Bormar toboligor amir, añárar fura Bormar toboligor zimmadar, amire tobolig Hozrotul Allama Alhaj Maulana Foizul Islam sáb rahmatullahi alai, Tambazaror, Tambazaror dhahottú ekká Mingisi ói zaga asé, Mingisir Fir Muzaffar rahmatullahi alai. Busidongor harir dua boro dinor thuni hísabe accíl. Ella Mongdur maze dua añárar dinor thuni hísabe accíl. Mongdur doinor gor Alir Muhaddis sáb rahmatullahi alai. Mongdur utoror Mognamar Muhaddis sáb rahmatullahi alai. Arkanor zominor maze sera muhaddis e sairó zon. Bái o dustó ar buzurgó, Mingisir Fir Muzaffar rahmatullahi alai, amire tobolig Maulana Foizul Islam rahmatullahi alai, gor Alir Muhaddis sáb Maulana Abdus Subhan sáb rahmatullahi alai, Mognamar Muhaddis sáb Maulana Saidul Amin sáb rahmatullahi alai. Arkanor zominor uore asé né, náki añárare sena lagai giyé goi? Sena lagai giyé goi de añárare. Há? Añárare sena lagai giyé goi de. Bái o dustó ar buzurgó, ikká ikká maze asá zaba, tonora añára sini dam de. Rohingya Halim maze gór bañdí accíl de añárar Maulana Husen Ahmad sáb Kasimi rahmatullahi alai. Bái o dustó ar buzurgó, Nila Darus Sunnah Madrasar Sheikhul Hadis Maulana Hanif sáb rahmatullahi alai. Ín añára Arkanor né náki Bengalor? Añára Arkanor ze. Há? Añára Arkanor ze tara. Asé né? Nai ze. Há? Nai ze. Bái o dustó ar buzurgó. Soja. Yián ella plastikor botolor maze tel lodde. Ín yar fuainde no sinibo, onora añára sini deri. Age kiyór botolot loito tel? Hañsor botolot tel loito, thar asé né? Botolor maze kerasin óli tel loile, no buzó? Tel dháli felaile telot, botolot tolar maze hodin ki zomito? Ehe. Murala, murala. Murala gadari. Gada, gada. Thar asé né? Halo ói zaito. Ehe, halo ói zaito. Bái o dustó ar buzurgó, telor botolottú tel loi felaile zen gada telor botolor tolat tái zagói. Arkanor zominor sera muhaddes, sera mufti ól, sera muhtemim ól, sera alem ól ziín accíl ín bekkín tel fore fán fori giyé goi. Telor gadar dhoilla, telor botolor tolat hodún asé dé duri muri. Inore yó onora beci sogor kundi no saiyó, beizzoti no goijjó. Inore yó hondin Allah nizagói hoi no fari. Ulamaye keram ól no táile eilla soba mojlis goríbolla alem faiba na? Mato? Mosjidor maze kútba dibolla, juma foraibólla moloi sáb faiba né? Idor nomaz foraibólla moloi sáb faiba né? Fañs ottó nomaz foraibólla moloi sáb faiba né? Moloi sáb no táile ar jumar nomaz hone foraibó, Idor nomaz hone foraibó? Ar maa baf mori gile goi jonaza hone foraibó? Fañs ottó nomaz hone foraibó? Bála bura gom hórabor talim hone dibo? Aijja eilla tura mura waz nosiyot aijjó huwat asé dé tolla. Maincé bout boi gorédde. Thík né bethík? Zodi eilla huá cúna no táke, bái o dustó ar buzurgó, dinor dúñijja manúic ól, goru sóolor dhoil, dinor dúñijja dhahati goríbo, dinor dúñijja zena goríbo. Goríbo no goríbo ze? E hotálla bái o dustó ar buzurgó, جو تھے ناری وہ گئے افلاک پر، مثل طلشت رہ گئے ہم خاک پر۔ بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم، بر سر منبر سنائیں گے میرا افسانہ ہم۔ Bái o dustó ar buzurgó, eilla mes lot faile, maik lot faile, koumor kissú hálot deci baci ólore buzáibolla beci mone hoó. Bái o dustó ar buzurgó, zena gorá hoó de yián beci boro guná. Ze zenar duara bodda bodda ulamaye keram ólore Allah decóttu nizagói. Ze zenar duara decór maze kasali ane, ze zenar duara iman neli zagói, héilla zena ehón añárar decót bec né hom? Beci. Hé? Bái o dustó ar buzurgó, e hotálla fordanocin hówatin ól, zubuk nari ólore e hotá nosiyot gorá zar. Beforda no soliba, befordar duara zena aiyé. Buzí faijjó né bazi ókkol? Aijja añárar decór manúic ól, bái o dustó ar buzurgó, zenaye duniyair maze ekkán nosol hótom goré, nosolor maze leder feder gorí fela de zenaye. Buijjó né ze? For example, goru sóggua lal, dóñra só biyaiyé de íbaré. Buijjó né ze? Muhsinir H bolokor murubbi ól, sóbapoti ól, ulamaye keram ól bekkúne mili goru só íbaré duñrai dóri, hanor gujja nizai nise asiyóre hoódde, "Utu, tui e cúndoijja goru só, tor baffa honnúa hoó sai?" Bái o dustó ar buzurgó, ke só bái? Goru sóre farilla thiya dóriyóre fusár loi de, "Tor baf honnúa?" Hoi faribó né? No faribó de. Hé? No faribó de. Kiyá? E nguli tiya. Goru só íbar ma bilot soitto gil de de. Hon fisóttu duñjje hísab asé né? Nai de. Ó dustó, goru sóye zeilla baf honnúa hoi no fare. Zenar duara duniyair maze bacca ókkol óibo de, inottú baf honnúa hoile hoi faribó na. Etolla nosolore borbad di fela de kiyé? Zenaye. Nosol borbad di féla de kiyé? Zenaye. Etolla zena gora yián boro guná né cóño guná? Ze? Ebela wazot aiyó. Waz kuddurot? Asá fedde na ela. No ze? Baitullare ki gore de somot? No matiba. Baitullare towaf gore de somot maze tara lenda funda. Ekzone arekzonor corom zaga deki cáhawot raái no fari ki gori félaiye? Hoçé gore din zena? Baitullar muntu. Maincé deké né? Deké ze. Maincé deké fán dinor dúijja. Sábabik. Bekkúnor samne Asá fedde na ela. Zena goijjé de yián duniyair manúic bekkúne dekí félaiye. No buzó bálla bái. Búta dór dár uçíle beci akuaic. Búta dór? E no né? Bái o dustó ar buzurgó, Allah beci sóijjo goróiya. Thík e. Kintu Allattú zodi guccá uçé, duniyair honó insane raái faribó na. Faribó na? Tamam duniyar kemota olar kemota har átot? Allar átot. Mató na ze? Allar átot. Duniyar kemota olare kemota dene wala zat koun he? Allah. Allah he. Hono bái? Allah he. Allah. مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Duniyar maze raza bana de, president bana de, prodhan montri banoiya hon? Allah. Bure bana de né naki Allaye bana de? Allah toufik diba fore de. Bure zodi bana faitto buli, no buzo Allah de, dui sair 10 zon tíyai dun bekkún faibolla tíyail de naki ódibolla tíyail de? Faibolla tíyail de. Ze? Faibolla tíyail de. Ezzone ká baiya, ar gun ká fissá goillo. Iyar uore Allar rahmot asé. E báiyo, bacá banoiya hon? Allah. گه گدا را شاهی بخشی، گاهی شاه را چو گدا. گه گدا را شاهی بخشی، گاهی شاه را چو گدا. از برای نیم نان در بدر حیران کنی. Onora aiccó de duroli beci óiye, macállah. Onora ekkene gorí diyan di, bazi ókkol sóijjo gorí faribá né ze sab? Incállah. Waz ekkena lamba óile fúni faribá né? Incállah. Mato na ze? Incállah, fara zaibo ze. Allah saile goribore raza banai fare né? Fare né. Allah saile razare gorib banai felai fare né? Fare né. Eilla ekkán gótona hoiyum né onorare? Mato. Yusuf alaihis salatu wassalam. Zuleha hoi maiyafua ziba accíl Aziz Misiror bou. Zulehar Yusuf alaihissalam ki? Gulam. Mato. Zulehar ki? Gulam. Zuleha ki? Zuleha ki? Baccá. Eno né? Baccár bou óile baccá no na? Zuleha óilde baccá, Yusuf óilde Zulehar ki? Gulam. E Zulehaye Yusuf alaihissalamore ziyolot felai diye. Ziyolot golai diye. Ziyol tiyol háçiyore. Ke só báiya? Yusuf alaihissalam ziyol tiyol háçiyore fisóttu Misir hoi ziyanore ehón Ijip buli hoó. Misir hoile no sino né? Ijip, Abdul Fattah ICC hoi ziba ehón prodhan montri asé, tamadda asé, ibare Abdul Fattah, Misiror president. E Ijipor Allaye Yusuf alaihissalamore prodhan banaiye. Yusuf alaihissalamore ki banaiye? Allah saile fare né? Gulam iya ki ói giyói ya? Prodhan ói giyói. Prodhan ói giyói de iya Zuleha, Zulehar zamai ziba Aziz Misir prodhanor bou accíl Zuleha, prodhan moriyore, no buzo falla de. Iya buzi, iya kengori buzai na. Zulehár kúbi. Zulehár uore gorom accíl dé har íntu aiccé dé? Beçar íntu, beçar azad íntu accíl dé né? Beça mori zettót giyói, Zulehár ar tempo asé né? Zulehár izzot asé né ar? Zuleha beça mori giyói ki ói giyói? Rari né duri? Rari. Rari óiyére íba beçar din na hodin cúnar uore accíl, ínoré gaththí bañdí bottole loi, ín honíkkare no dahá, ér bútore asé dé ki en hoi. Íba górbari bilding tilding eri diyére ekkán zúpori mikká bañcor gór bañdí roiyé. Íba ifúne dé Yusuf alaihissalam pordán óiye dé yían. Íbattú Yusuf alaihissalam loi dol óito mon, baiththá gorí hoiddé onoráre aññí. Maincóttu fusár lodde ehón decór pordán honnúa? Hoóde Yusuf. Te Yusuf loi Zuleha loi ki, íin honó maincé hoi no faribó. Kiyá, íin to burá buri dui zon accíl, mori giyói, fuñcca fuainné ki hoi fare né? Zulehaye hoódde, tuáñrar pordán loi añáttu dol óito mone óile keéngorí dol óiyo? Tó maincé hoódde añárar pordán loi dol óito mone óile, atikká utikká hoódde indi gúra loi aiyé. Gúra Yusuf alaihissalame zibá soittó, gúra íbar uore Yusuf alaihissalam uçíle 1 mail duri foijjonto gúrar awaz zaito, gúraye uggúa matito diba. Yusuf alaihissalam kiyór suwar óile? Gúrar suwar óile, gúraye uggúa kúci gorí ki goittó dé? Awaz goittó dé, awaz íba hoddúr duri fúna zaito dé? 1 mail duri fúna zaito. Mail 2 mail, 1 mail 2 mail duri fúna zaito. Tó maincé hoódde añárar pordán aiyér né no aiyér, gúrar awaz loiyére hoi fare. Gúrar awaz fúnile buzí bade ki aiyér? Pordán aiyér en hoi. Eddin bole Zulehaye nila pordán, mani gúrar awaz uggúa fúinnerá, toratori Zulehaya beiman. Zulehár éilla ze honó beiman ólor góror maze mutti tutti hodún nai né, íinoré salam talam gorí, sóida tóida gorí, toratori gorí Zulehá rastat aiccé. Rastat aiccé, aái bade Yusuf alaihissalam indi gúra loi jum jum mari aiyér. Ebela pordán aiyér dóri gúra uggúa óibo náki bout beci óibo? Beci gúrar awaz loi aiyér dé re, Zulehaye Yusuforé dekí kúb dhak maijjé. Yusuf alaihissalame jamilar maze gúra beci de ínor awaz loi Zulehár awazoré no fúne. Bárai giyói. Bárai giyói ar Zuleha yíanti córminda óiyére górot zaiyére, íba ze górot táke e góror maze ítarar Allah asé dé. Zuúnor íba ki gorí geél? Sóida tóida salam talam gorí geél, híinoré zai hoódde, toré engori sóida gorí salam goríyoré, aññí ekká Yusuf loi dol óito zaibálla magi gelam de tottú, tui añáre Yusuf loi dola gorí di no faros. Tui Allah noó. Hé, hé añsár mari ín báñgi félaiye. Báñgiyoré, La ilaha illallahu Yusufu nabiyullah. Yusuf alaihissalamoré ki loi aiccé? Iman loi aiccé. Roiyé. Ar bout din baade abbar gúrar awaz fúinne. Gúrar awaz fúne diye íba musolman náki beiman? Musolman. Ei moto toratori salatul hajot dui rakát nomaz fori baade rastat aiyére bori, unde saádde gúra loi Yusuf alaihissalam aiyér. Aiyé mottor Zulehaye dhak maijjé. Subhana man ja'alal muluka abidan bil ma'siyati, wa subhana man ja'alal abida mulukan bit ta'ati. Ó Allah beci pak zat, ze Allaye razare gulam banai félai fare, Allar naformani goríle. Íba honnúa? Zuleha. Zulehaye ki goijjé de tolla? Naformani goijjé de tolla, baccáittú kiyót giyói? Gulamit giyói. Yar fore ekkán hoódde Zulehaye, "Wa subhana man ja'alal abida mulukan bit ta'ati." Ó Allah beci pak zat, ze Allaye Allar gulami gorónor harone gulamore baccá banai félai fare. Subhanallah. Íba hon? Yusuf. Yusuf alaihissalame Allar gulami goijjé de tolla íba gulamittú kiyót giyói? Baccát giyói. E hoi Zulehaye ki maijjé? Dhak maijjé. Dhak maijjé de boiyare nizai Yusuf alaihissalamor hanot golai diyé. Hanot golai diyé mottor Yusuf alaihissalame ucul mari agottú fisottú ze No buzó Allah. Saf taf asé, unore úcal mari tiya goráiye. Hé, hé buri goi ki hoó dine ke fúnic sai? Toi buriye hoódde, hoódde aññí tuáñrar baccár loi ehón hotá hoibólla saidde. Baccáye hoódde añáttu fotór maze maincór loi hoibólla cómoi nái. Honó maincór loi hotá hoibólla plan program banai no aiyí. Aññí ze zagat zair, e zagat zai baade. Kintu abar aññí cúndor gorí górot zai, gaa gusól dóiyore ofisot beli tor loi hotá hoi faijjum dé. Ehón añáttu tor loi hotá hoibar ki nái? Cómoi nái. Hé, hoiyóre. Maiyafua íba Zulehá de yían honó hone no sine? Izube no sine. Toi Zuleháye hoódde éilla óile, éilla hoódde aññí tuáñr ofisot za bóli zaiyum. Toi añáttu tuáñr loi duiyór hotá asé. Eén hoiyé mottor Yusuf alaihissalame fulic uggúare zimma diyé, ei folna fulic ibáre etúa baze añár ofisot nizais. Baiththá hotá, etúa baze maiyafuare hoçé loigiyé? Ofisot loigiyé. Ofisot nizai baade Yusuf alaihissalam eilla siçor maze boiçá, fordánor siçot eri maiyafuare ainné. Aní baade salam talam di boiccé. Boi baade hoódde, kiyólla aiccós dé? Tui hoçé ar tui ki? Eén hoiyé mottor Zuleháye hoódde, ana Zuleha. Ó Yusuf, aññí Zuleha. Yusuf alaihissalam hoódde, hon Zuleha? Aññí imraatul azizi Zuleha. Aziz Misiror bou Zuleha néki? Qalat naam. Hoódde, aññí eri Aziz Misiror bou Zuleha. No buzó bolla. Íba Yusuf alaihissalamore ki goráito sail? Zena goráito sail. No, tar asé né? Duar bon gorí ki goráito sail? Zena goráito sail de, zena gorái faijjé né Yusuf alaihissalamore? Toi íba to fordánor bou hísabe cúndor óibo náki kucúndor mikká óibo? Aijja maijja mikká no óibo né íba? Yá deké de, yá dekkíl de yá de íba cúndor accíl, yá deké de íba uggúa kutuni buri furan gasór baiyanor dhoil ói giyói. No buzó? Am gasór guththar dhoil ói giyói gal tal. Sul tul faire semair dhoil ói giyói. Yusuf alaihissalam mone mone hoódde, tui Zuleha de dicá mikká accíli, eilla bura ká giyós goi mone mone eriya. Háir! Yusuf alaihissalam hoódde, tui Zuleha óile Zulehare kiyólla aiccós de hoó. E hoi mottor Zulehaye hoódde, ó Yusuf, aññí onor hañsé tinnán zorurot loi aiccí de. Hoán zorurot loi? Hoán zorurot? Tinnán zorurot loi aiccí. Ek nombor, Yusuf alaihissalam hoódde tinnán zorurot loi kiyólla aiccó de, tokkor tokkor, añáttu cómoi nái. Zulehaye hoódde, ó Yusuf, aññí bicí bura ói giyói goi. One ekkána Allah bóli Allar hañsé dua goró, Allaye more juan banai de fán. Yusuf alaihissalame dua goijjé, Zuleha juan ói giyé goi, alhamdulillah. Zuleha ki ói giyé de? Yá hoán faiyé. Dui nomborot hoódde, ó Yusuf, añár sukor pawar giyé goi, hanor pawar giyé goi. One ekkána Allar hañsé molla dua goró, sukor edde hanor pawar aiyé fán. Yusuf alaihissalame dua goijjé, sukor edde hanor pawar aigiyé goi, alhamdulillah. Allah sailé fare né? Yá hoán giyé? Hoó, tin nombor ki hoó? Zulehaye hoódde, Yusuf, engori dua diya goró, aññí asté asté hoiyé na, bura manúic uggúa aññí farir né. Hoó de na toratori. E hoiyé mottor tin nomboror maze Zulehaye hoódde, ó Yusuf, bicí deri óite añáttu ar Zulehá de onolló neka goríbolla etodin no fari. Aijja óilo ekkéne gorí añáttu ar Zulehá de tin nomboror sual óiye de añáre onottú neka gora foribó. Aññí onoré ki goittó aiccí de? Namato ba. Ó Allah. Yusuf alaihissalatu wassalamore Zulehaye neka goittó saár bóli, hoiccé óiye bóli, íba Allar nobi. Nobi hoóde úne ze mone hoó maincé hoór ín fura goríbo né? Mato na ze. Ei har order ensar goríbo? Allar order no laibo? Allar order laibo. Maiyafuainde ze mone en hoór buli morotfuainde fura no goijjó. No buzó bálla. Maiyafuain hodún النساء حبائل الشيطان. Maiyafuain hodún cóitanor zal. Kiyór zal ze? Eçé añárar iya gañi zal hodún asé de, gañi zal. Ínoré maille, ínor kúfor bútore kural mas foille ar dái fare né? Fañ hás foille dái fare né? Maiyafuaindor gañir bútore morotfuain foille ar í no fare, saiyó gañir bútore goliba. Ibá 53, 40, 93 mare buli, tui sair tulibi. Tulot dóile bazi giyós goi. No buzó, no tuliba ín. Iya ite, íbar mattún ere bol ói giyé, ódar gozób mattat Allah billah, ekti zor dul ói di. Íba óilla cúndor ono. Iyar cúndor asóle né náki bazarot? Iyar cúndor bazarot né náki górot? Iya bazarot. Bazarottú cúndor hodin aní íba cúndor roiyé diya. Ente boóñtto ditare zettót neká goijjé mottor, bazarot cúndor zettót giyói, baade saáde fura ailla baiyanor dhúl zettót giyói, iya íte íbare félai no farer. Baade daiba laz zaga no baba no ki? Aste gorí íbare félai. Íte Kumilla giyói. Kumilla zar uggúa gorí félai. Íba ki goríbo? Fua duwá asé ítar boitta. Baade fara, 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 fara za zena gorér. Maiyafuain félai giyói goi zena gorér maiyafuain de. Ín bekkín hattú óibo guná. Furuc fattú guná no óibo né? Etolla maiyafuaindor fáñdot no foribá. Zenar mubtala no óiba. Háir, inna lillah, hotá beci lamba ói zargói. Bái o dustó ar buzurg, Zulaiha hoódde, "Ó Yusuf, añár tin nombor sual óiye de, tuáñttú añáre ki gorá foribó?" Yusuf alaihissalamore. No buzó bálla. Maiya Zulaihaye neká goittó hoór buli, Allar order noóile Yusufe biya goríbo né? Héilla añárar nobi Muhammod Mustafa. Aijja añáttu hotá hodún beci aizar goiya. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam eddin illa sáhaba keram ókkol bói asé, étun maiyafua uggúa goillai. Direct siri fari goillai de. Siri fari nobir muúntu aiyé hoódde, "Inni ahabu nafsi lak", rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hádis. Hoódde añár nofsé onore héba goittó aiccí de. Yáni aññí onore neká goittó aiccí de. Añáttu onore ador lager. Hare ador lagedde bóle? Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ador lagedde. Añár gaa onore gosái dito aiccí de hoódde. Maiyafua íbaye nobire gaa gosái der bóli nobiye Allar order noóile gosíbo né? Nobi emmikká ói. Nobi emmikká ói táikkera, maiyafua íba duna sá emmikká ói táikkera. Sáhaba keramor mojlisot asé de ín, sáhaba keram hodún feñs, feñs ure náki uzu? Mato na ze. Sáhaba keram hodún uzu, sáda sidar náki feñs ola? Mato na bazi ókkol. Sáda sida sáhaba keram hodúnottú honó feñs nái. Yar aka Allah dile guzori feñs dáwattu rake de. Hondin hare suar uggúa maijjé íte raái diya monot. Allah billah mouka faiyóre ar mari niyó udorai. Hásot goródde, ekzone arekzon loi ducmoni goródde, ekzone arekzonore hottá goródde, ekzone arekzonore kidnap goródde. Ín Islam dormot asé né? Há? Iyyakum wal hasad. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ekzone arekzon loi hásot no goríba, ducmoni no goríba. Ekzone arekzon loi bagor kena dháwar no raibá. Hásot no goríba." Hásot mani zowale nemotor cesta gorón. Ek báiyottú ekkán nemot asé, giyan asé, giyan yían kene lofélai faribó, yíanor fisá no foijjó. Aññí hotá onora cóorot buzái faijjí né no óibo? No buzó fálla bazi ókkol. Hóde hásot goillé keén de? Rosule formadde, hóde, "Innal hasada yakulul hasanat kama takulun narul hatab." Zeéndilla óine lahoçi hái féle, héndilla hásot gorá hoódde yíane balaire hái felaibó, ebadat ólore hái felaibó. Aññí ze balai goijjí, iínoré hái felaibó de kiyé? Hásorote hái felaibó. Zeéndilla óine kiyóre hái féle? Lahoçire hái féle, éilla hái felaibó. Etólla hásarot nogoríba. Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram óttu bicí sáda sida. Maiyafua íba nobire aiyóre nizor nofsóre heba goittó hoór ar. Nobi zettó temmikká roiyé, sáhaba uggúa mojlisottu tíaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, zawwajniki-ha in lam takun biki hajatun." Ya Rosulallah, maiyafua íba onottú nolailé añáre di félo na? Ebbe sáda hotá. Maiyafua íba onottú nolailé añáre di félo na? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Accá, thík asé, toré diyum. Tottú maiyafua íbaré dibálla mohór asé né? Córno torno kissú di faribi né mohór hísabe?" E hoódde sáhaba íbaye hoódde, "Ya Rosulallah, ma fi illa izari haza." Ya Rosulullah, añáttu mohór dibálla kissú nái, findí de longi yían baade. Kigán baade nái bóle? Nomato ká baade ókkol. Kigán baade nái? Tó Rosulullah sallam hoódde, "Tor longi yían loi ki goittó? Íba findíle tui lenda táibi, tui findíle íba lenda táibo. Za, kissú mohór dibálla tuai tuai saágoi za." Duñrai di íbar mojlisottu. Íba duñri fara agora bekkó duñri aiyé hoódde, "Ya Rosulullah, añáre honikka kissú node." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Accá, kissú no far niki?" "No fai." Hoódde, "Tottú Kuran Córif aiyé né?" Rosulullah hoódde, "Ya Rosulallah, naam, ma'i suratun kaza wa suratun kaza." Ya Rosulallah, añáttu falna falna sura aiyé. En hoói Rosulullah sallam hoódde, "Faqala idhab faqad zawwajtukaha bima ma'aka minal Qur'an." Rawahul Bukhari. Rosulullah hoódde, "Ó sáhaba, za, tottú ze Kuran Córifor sura aiyé buli hoiyós, e sura inor bodolar maze maiyafua íba añí toré neka gorá dilam, za." Mohór di di ki? Mato na ze? Kuranor ayat. Añárar toblig olattú sura hoó aiyé? Namato ba. Sarigúa. Tabbat yada. Tabbat yada kul huwallah. Bor kul uzu. Cóñço kul uzu. E bor kul uzu, cóñço kul uzu de bocé honnúa dhoóñr de ya. Iín teknoloji zomana, dijital zomana, onlainor zomana, TikTokor zomana, bor kul uzu no hoiyó, iín giyói Acuali Mizir zomana. Iín Utkára Mizi tará hoitó de bor kul uzu, cóñço kul uzu. Ehón ki hoiba? Ehón hoiba de sura Falak, sura Nas. Bor kul uzure hoiba de sura Falak. Cóñço kul uzure hoiba de ki? Sura Nas. Bor kul uzu, cóñço kul uzu no hoiyó ze. Iín dunú ekku fúañti nazil óiye de sura. Añárattú sura hoó aiyé baiththá hotá? Sarigúa aiyé. Añára e sarigúa cíkai endilla añáttu futtú matarare. Abbar kere cúna 4 ana, 5 ana, 10 ana, ek bóri, dui bóri diya foittó. Rosule zen ibáre sura cíkaibálla hoi neka gorai diyé. Añára fariyum né? Ze? Faribá? Nofaribá. Mohóror dui kisím, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Ehón diya de baikká diya. Rosule ehón sura, Kuranor sura loi neka gorai diyé de, baikká mohór maf nai. Ehón tui Kuran turan cíka guni, fice zuza gori tui faile dise hoiyé de. No buzó niki bái? Accá, aiyó. Tóile bái o dustó ar buzurgó, e maiyafua ibá Rosulore añí nofsó heba gore buli nobiye kobul goijjé né? No gore. Yusuf alaihissalatu wassalamore yó Zulehaye zettó neka goittó sar, Zulehar hotá fúniyóre Yusuf alaihissalam bóle, فاحترق رأسه, matare emmikká gorí félaiye. Emmikká giyé ngile. Emmikká giyé mottor. Ettunor maze Allar torfóttu wohí aiyér Yusuf alaihissalamore. E Yusuf, Zulehaye ziyán hoór yíanor maze Zulaháye toré ze neká goittó saár hoór, yíanor maze tuñí bokílai nogoijjó. Yáni neká nogorí notáikko, neká gorí félo. Yían aññí Allar odhal. Allar odhal faiyé mottor Yusuf alaihissalame Zulaháre neká gorí félaiyé. Ki gorí félaiyé de? Yar age Zulahár loi neká goríbar age, ó Zulaha fordán táite, Yusuf gulam táite, allum fek rumor bútore golaiyóre Zulaháye nobuzó falla de. Yusuf alaihissalam loi ki goittó sail? Zena goittó sail de e somot. Yusuf alaihissalam zena nogorí duñri dái aite kisá thañi dóijjil de re? Lessá thañi dóijjil de ki fári gil goi? Kurta fári, jubba fári gil goi. No ze? Roiyé tok, yían mone raikkó. Yaya, Yusuf alaihissalam fordán óiyore Zulaháre ki gorónor fore? Neká gorónor fore tará dunizone cúndor gorí ezdewaji zindigi en bábe cúndor gorí soledde bóle. Dudor dud, fanit fani, nobuzó falla de. Yusuf alaihissalame Zulaháre nodile tái nofare, Zulaháyo Yusufore nodile tái nofare. Miya bibir muhábbot kodiyan aleda muhábbot, thík né bethík? لم تر للمتحابين مثل النكاح. Allahu Akbar. Rosule formadde, duniyar maze duizone muhábbot gore de, ere bútore miya bibi cami istirir dhoilla muhábbot gore, aññí ar honíkkare nodekí. Buzí faijjó né hone buzé? Baf futor muhábbot, báiye báiyor muhábbot, ustad cagridor muhábbot, nobuzó falla de, soddar loi de pak zonogon loi muhábbot nái niya? Ere bútore beggúnottú bare boro muhábbot óilde honnán? Miya bibir muhábbot. Thík né bethík ze? Bái o dustó, agor zomanar maze accíl de rin te ehón nái. Hoilé bout somot dorhar. Agor zomanar onora hon sai, agor zomanar honó maiyafuainde cúami honó zagat giyé de óile, cúami zetón górot nuaiyé, etón maiyafuaye cúamire félai bát háiye né hoó sai? Háiye né? Añára nizor sóge dekkí, añárar decór maze, bura baf. No? Beinna fodoror horra bát dua háiyore. Bain tulto giyé, bain kurat. Bain un tuliyore bát dubare, bain besi bela bazarot giyé goi, boli bazar, saf bazar, tom bazar, nobuzó gufi bazar besi giyé de. Zetón foijjonto buraye bain besi nuaiyé, maye, buriye bát háne. Etún amar fuainde hoó de, amar búk laiggé de, bát hom boi na. Maye hoó de, tuáñra háibo loi, aññí no háiyum. Bazo zerfuain ódun asé de, maye no háile zerfuain diyó no há. Zerfuain duttu ká ma bafolla ador beci. Morotfuain de hábala de, zerfuain de no há. Toóu zerfuain dóri de eni bari de añára. No? Zerfuain de no há, te agi ói. Hotom bade 2ta bazi giyói dinor. Ettór maze zerfuaye zai hoó de, "Ó ma, feçe kulu Allah forer, ó ma, beci búk laiggé, bát hái felom na." Ettór maze ma dui hañçat fori giyói. Maye zodi zerfuar fúañti bát hái felaile bafor muhábbot zargói, no buzó falla de. Zodi bafolla boi táile zerfua mori zargói. Ettór maze maye kuli hoó de, "Ó zi, bát no háidde kissú óiye de noó. Etón foijjonto toré no hoi rakkílam de, gufonor hotá kuli fela forer, hoi dile ó zi, kiyólla no háidde hoi farar na." To baf uggúa bura manúic, beinna dua gorí horra bát háiyore, leda marketot giyé goi de. Nila bazar giyé goi de, bain besi fella, to baf nuaite aññí hon akkole bát háiyum. Tui gura zerfua tái no faribi ó zi, tui hái fela goi, mui no háim, to baf aile háim de ya. Hoiyé né? Mató na ze? Eilla muhábbotor bibi. لم تر للمتحابين مثل النكاح. Miya bibir muhábbotor dhoilla duniyait ar kissú ói no faribó. Eilla muhábbotor bibi, adiya cúami. Duan bañdí aite aite bouwe bát háiyore decci dua dui fele. Eki tuñí añáre fela bát hái felaiyó né kiyá hoilé? Ite mader de tuñí tái. No buzó? Ibáye hoó de, Sondu furar fua, Sondu furar, tui hoóñt táibi, aññí sai táikkiyum né ki? Ibá dahá de Cóndufura. Ibá uthi daiggé de tuñí. Morotfuaindóttu hoto cúndor lebal asé, aigiyé goi. Morotfuainde filim, maiyafuainde filim sai sai, nathok sai sai, cúamire obehela goródde, cúamire zalafura goródde, maa boin ólle. No zalaiyó, no zalaiyó, no zalaiyó. E cúami tuáñttu ekdin ari zaibou goi, thík né bethík? Añára morotfuain ólolla Allar maze húr húdur raikké né? Jonnotor húr húdur nái? Asé né? Añárar duniyar bibi óle, duniyar bibi óle cúamire zalaile, jonnotor húre bóle añár bibire hoó de, "Ó bibi, la tuzi, tor cúamire tui no zalais, qatalakillah. Zodi tor cúamire tui zalot de óile, tore Allah dóngco gorí felok." Hone boddua maigge de? Mato na ze? Jonnotor húre boddua maigge de, Allah tore dóngco gorí felok. No zalais, no zalais, ó boin. Kiyá hoó faron na? يوشك أن يفارقك إلينا. Tor hañsé ibá hoeddin na meheman, فإنما هو عندك دخيل. Tor cúami tor hañsé hoeddin meheman boni roiyé de, mehemanore no zalais. Zalot de óile Allah tore dóngco gorí felok. Hoeddin na meheman ibá tore felaiyóre añárar ikká aái zaibou goi, tui lagot no fabi, lagot no fabi. Añáralla húr óle entezar goré né no goré re bái? E hotálla. Hoeddin na meheman boni roiyé de cúamire, maa boin ól, no zalaiyó, no zalaiyó. No zalaiyó. Bái o dustó, hotá bicí lamba ói zargói. Añí 1 gónta fura dibolla sailam de, 1.5 gónta ói zargói. Aró 1.5 gónta aní hoiyum, añí háli onorá dua goillé. Fúniba né onora? Onorattú deri ói Allah falla háli. Bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de, Yusuf alaihissalamor de Zulahá zibon zabon cúndor haçar né náki kuñciyalor dhoil haçar? Ze? Ei ye he zibon. Aijja añára miya bibir zibon kuñciyalor dhoil. Yusuf alaihissalam loi Zulahá loi cúndor gorí zibon zabon haçar de eçé. Eddin kúci aci gorér de eçé. Saiyó ze añí yián hoibálla saidde onoráre. Kúci aci gorér de eçé. Asimir maze bóle Zulahá Yusuf alaihissalamor mujlisottu uçí zargói ar, zargói ar Yusuf alaihissálame Zulahár suli sai dóri felaiyé. Ki sai dóri felaiyé? Suli sai dóri felaiyé. Suli sai dóri felaiyé de suli ekká gorí façi giyói. Ki façi giyói ze? Belous façi giyói. Belous façi giyói ar ettór maze Yusuf alaihissálame hoódde, "Ó Zulahá, añí tor cúami, tui añár bibi, añí tore dhahai di dhahar maze tui añár mujlisottú zoór goi de uá, tuáñr thani dóra foijjé de belous façi giyói de tuáñttú guná óibo." Hé hoiyér ar Zulaháye hoódde, "Ó mor adoror cúami, ek fuça guná no óibo." Kiyá hoi faro né? Aijja tuñí añár suli façai felaiyó de ri. Yar age tuñí gulam táite añí eddin tuáñr jubba façi felailam de no na? No mato ká? Ki façi felailam de no né? Jubba façi felailam de no né? هذا وهذا. Yián loi, yián loi fuan ói giyé goi, guná no óibo. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Iínoré hoóde zibon, ar kúcir zibon. Ki hoitó sailam de bái ó, Yusuf alaihissalam haró gulam? Zulahár gulam. Yusuf alaihissalam haró gulam? Zulahár gulam. Yusuf alaihissalam Zulahár gulam. Zulaha Yusufor raza. Kintu rani, rani ri, maiyafuwa uggwá raza óibo né? Rani ri. Zulahár rani, Yusuf gulam. Allah saiyé de, Gulamoré raza banai di, raniré gulam banai félai faijjé dé no na, faijjé né no fare? Iniré hoódde, گه دارا شاه بخشی، گه شاه را شو گدا. از برای نیم نان در به در حیران کنی. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Ó Robbul Alamin, tui Allah óiba wa, zibáye zare za taré baccái di faros, tui Allaye zattú zatattú baccáiye hári loi faros. Subhanallah. Thík né bethík? Ibáre hoódde ri Allah. Aiyó ze. Ze Allah zare za taré baccá banai fare, e Allah ibáttu guccá zodi uiththé dé óile, no buzó Allah de. Allah kiyóre manibo na? Há? No mane. Ebela wazot aiyó. Asábe de na elha. Duniyar manúic bekkúne dehé fán ki goijjé dé wa? Zena goijjé dé. Yíanor maze Allattú guccá uçí giyé goi. Allah hoódde, ó duniyar insán ókkol, tuáñra ze ze mone gorór, aññí cóir, añár Baitullaré lenda lenda tuwaf goillé aññí cóir. Kintu añár Baitullaré lenda lenda tuwaf goríbar cómoi tuáñra zena kene gorór? En hoi Allattú guccá uçí, zena goijjé dé maiyafua morotfua dunúzonoré Allah Robbul Alamine fattór banai félaiya. Allah sailé faribó né? Mato na ze. Allah hoódde ítara dunúzonoré كونا ترابا. Hé, duniyar meçi ói zai, za. Meçi ói zai, to hoibar fúañti fúañti meçi óibo náki Amerikar president ókkol aibó? Mato na. Ze? Ehón bútore fare de íbar nam kone? Kone? Ekká sóo, heddúr no. Heddúr no. Ar ekká sóo saiyó na, no sóor bolle. Deikkó na? No do. Ki? Sogor uoror fata lamar fatat bazaite etón uggúa cómoi laiggé né? Etón eriya? No mato wa. Bazaite zetón laiggé etón eri, etón eri. Foriduddin Attar rahmatullahi alaihi hoódde, طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی‌آرد که آ جا دم زند. Ze Allah e sogor uoror fata lamar fatat bazaibar age age sára duniyare báñgi félai fare, اسی کا نام ہے اللہ. Íbar nam hon ze? وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Allah zeén sain gorí fare de íbar nam Allah. E asabe de na ela, maiyafua dunúzonore Allah ki banai félaiye? Mato na ze? Fattór banai félaiye. Fattór banai félaiye mottor. Fattór banai félaiye din duniyar maincé deikké na? No mato ká? Hoilla bura akida sóo itarar. Ahol nai duwa, gom hóraf hoiya nai duwa, corrul kurun hoilam duwa, bura zomana hoilam de, bura akida. Ítara maincé deikké dun hoódde, ó bazi re, sóya, hoódde asabe de na ela, buzurgir maze beci uore foóñiccé de tolla, Allar maze hoódde ítarar insán rakón na gom no ola de, fattór banai félai de unore fuzum. E hoi, e fattór dunuwar loi, Baitullar fuddá hottú hoddúr zaiyóre Zomzom. Zomzomor kuwar fuddá hottú hoddúr zaiyóre duwa fahár asé. Uggwar hoóde Sofa fahár ar uggwar hoóde Morwa fahár. Baitullare zen hát fak diya fore, hoóde umra goitté, Sofa Morwa hoóde fahár e dunuwar maze hát fak diya fore. Ítara fattór dunuware loi, uggware Sofa fahárot aijjé, ar uggware Morwa fahárot aijjé. Morwa fahárot teri, Sofa Morwa duñribar cót, Sofa faháror iyót gele, borkot loibolla, engori ibare fattór ibare sui di. Ejji di ibare, iba zena goriya fattór naki gom fattór? I Allaye ze fattór inore gomolla fattór banai de naki dem maijje de? Dem maijje bole no buzo, bole itara hoine no buzo. Ki? Kosurilla fattór banai belai de, naki gomolla? Eilla fattór unor itara ki der goi? Sui diyére, engori sinat bazaiya borkot lode bole fattór unottú. Bura zamana na hom zamana? No mate ba. Yá añáráre udún asé fir sáb ókkol. Dhoóñr dhoóñr maiyafuain de fir sábore zai azazi gorí borkot lodde bóle. Abazi. La hawla wala quwwata illa billah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Fir sábottú borkot loi faribó né? Alga maiyafua uggúa, furus morotfua uggúa loi azazi goré né, jaiz né? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íbattú guná asé né? Mato? One bekkún tuáñr guná asé né? Nái. Nái de nái hone hoór? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde íbaye ummotor honó maiyafuaindóre honódin, al-iyazu billah, añárar nobiye honódin hóraf niyote saibó né? Nosaibó de yíanor baade yó. Añárar nobittú guná no tonor baade yó, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rewayot Buhári Córifot aiccé. Ki? ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة قط. رواه البخاري. Rosul aláihis salamor áte honó alga maiyafuaindóre engorí no dóre yá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zodi honó alga maiyafuaindóre no dóre de óile, fir sábe dóri faribó né? No mate wa? Baba zane? De? Mufti sábe? Muhaddes sábe? Mutun sábe? Haji sábe? Faribó? Yá hodún re, baba zanore bou gozai de 3 dinolla. Óde añár bouttú baicca no de ekkán gorí one dua goró na, 3 din foijjonto rakó, añí ekká fan maicca rui aiyí. Íte bouwore baba zanore gozai de, íte ere fan maicca ruito aiyí. Ettór gour. Hotá ken buzí no farli tui. Fir sábore ken bou gozai de agili go bazi. Bilaire fuan amar Saudi aiccé de. Hoóde bilai añár goi fuan amar no fadde ne, no hádde. Ze, faile suri mas uggúa loi donda maturi 3 din háibo de. Bái, ó dustó ar buzurg, háir, beci lamba ói zargói. Itará ki goré hoilam de ze? Sáza diyé de Allar maze háre? No mate wa. Sáza diyé de háre háre? Asaf edde Naila duní zonore Allaye sáza di ki banai felaiyé de? Fattór uggúare hon faárot diyé? Sofa faárot, ar uggúare Moruwa faárot eri. Sofa Moruwa duní bacót fattór únore tará ki di? Sudiyóre ki loi? Borkot lor. Hóraf zomana ne gom zomana? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanat Muhammod sallallahu alaihi wasallam aiyóre, no buzó, Baitullah towaf goríbar cómot Sofa Moruwa duñribar cómot fattór ín asé né? Fattór ín raikké náki báñgi félai diyé? Félai diyé, félai baade yó dua sáhaba keramottu cóndo aigiyé de dilor maze, hoóde ze Sofa Moruwar añára duñribálla hoór, e Sofa Moruwa faáror maze toó zena goróiya fattór duare ítara ere faár. Sofa Moruwat añára duittam hoór, e Sofa Moruwa faáror maze toó fattór dua accíl, hóraf fattór. Héilla fattór ún ehón no táile yó, zaga ín te asé, ínot añára duñille gom no óibo falla. E hoó sáhaba keramottu cóndo laiggér ar Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorír. Allah hoódde, "إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما." Safa Morwa faár hoddin, hoddinolla dinor nicani de no, zibon boijja dinor nicani, maze hoddinolla tarare ki golaille yó, fattór golaille yó, ínore ehón zetton nai. Eilla Safa Morwa fattór, Safa Morwa faár zinor maze fattór accíl, fattór ún zettót ehón nai. Eilla Safa Morwar maze hoj edde umra goríbar cómot duñrile guná no óibo. Ehón duñri faribá baiththá hotá. Ki hoitó sailam de onorare? Bái o dustó, en ekkán bura zomana duniyair maze 600 bosór accíl. 600 bosór accíl. Ze 600 bosóror maze zattú ze mone hoó en goijjé, zena goríya fattóróre fuijjé, lenda lenda Baitulláre towaf goijjé, no buzó falla ze, nizor átor banaiyá meçir dolare fuijjé, meçir dola nizor góttuare meçir uggúa gom mikká dile íbare loi fuijjé. Hóraf zomana né gom zomana? Arekkán baiththá gorí hoiyó na, añí kessú hoiyá. Ebbe sóngu asón ene zole ziyata. Manúic uggúa bóle rasta neilé neilé, rastar fúañr mazé, onó rasta ibá dóro nái, fúañr mazé boiccé boi, théng di niyan thainné thaini hoódde, honó beçir fua táile añár théng fúroiyé táile asái. Sóngu asón itiya. Ítara honó honikka théng to hoi diyo no. Ítara gedi théng di niyan thainné honó beçir fua táile añár théng fúra asái. Maincé fúni honikka kissú no goré, ar íte dhaóttu zagói manúic fúni ere. Íte fool óiye de falla, hoóir kissú no hoó ni. Ar zo hoiccá bogó fúnni fúni bóle hoódde tor théng kuiyán kura fodde na hái, íte óile hoó górot zai, do ainné aní, diyán gorí bóle za hoódde kura goi ekkuare. Ekkuare kura goi théng. Bura zomana na hóraf zomana? Mató na ze. Eilla bura zomana 600 bosór giyé. 600 bosór guzori zonor fore añár waz yá cúru ódde. Mone raikkó ze, iín aññí ze mathi kiyá hoiyí de onoráre. 600 bosór hóraf zomana guzori zonor fore, zettót maze Allattú hóraf zomanare bála zomana banaito mone hoiyé. Nobi Allah de, ahéri zamanar nobi, tajdare Modina, kali kamliwala, rahmatul lil alamin, shafiul muznibin, khatamun nabiyyin, sayyidul mursalin, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor wasita loi bura zomanare zettót Allattú hóraf zomanare bála zomana banaito mone hoiyé, Allah Rabbul Alamine Mokkar zominor maze añárar ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathara. Allah Rabbul Alamine Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoçé fathar? 600 bosór baade. 600 bosór baade. Baitullah Corifor e kuna loiriya, uttoredde fugor kuna loi hoddúr zaiyóre 3 mail, 2.5 mail foijjonto dure zaiyóre uggúa Jobole Nur buli hoi fahár asé. Ei Jobole Nuror maze uggúa gañra asé, íbare hoóde Gare Héra. Gare Héra. Íbar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam etekaf boitó. Háli somoi haçaitó diri, yá nobire Allah ki no banaya? Nobi no bana. Eçe nobi Gare Hérar maze etekaf boiye somoi yíanot nobittú bibi asé de íbar nam Hodijatul Kubra rodiyallahu anha. Hodijatul Kubra rodiyallahu anhaye Rosul alaihissalam olla eçe háiddo foóñsa, íin hái hái Rosul eçe táai zagói. Zettót maze nobire Allattú nobi banaitó mone hoiyé, e gañra íbar bútore Jibril alaihissalatu wassalame aiyóre, Buhári Corifor rewayot, ín beci lamba góthona asé, ín hoilé beci somor dorhar, añáttu ziyán lager yían baiththá gorí hoi. Dustó ar buzurgó, ke sóbai? E Gare Hérar maze Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki loiyé de somot? Etekaf loiyé de somot Allah Jibril alaihissalamore asmanottú fathai, nobire siban mari, tinbar siban mariyóre baade Allaye nobire Jibril alaihissalamor wasita loi Kuran nazil gorí de, foila cúrut, "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم." Foila cúrut maze Kuran Corifor ayat nazil óiye de dur. E Kuran loi nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e gañra íbattú Mokkat aiccé, farat aiccé deri. Mokka mani farat deri. Farat aiccé de thaimot, onorare ebela waz en uzzai diyo. Asole añár main point yián. 600 bosór baade, 600 bosór ki zomana? Hóraf zomanare bála zomana banaibolla Allaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore duniyair maze nobi banai fathaibar cómot nobire Allaye en hoitó buli faittó né, e nobi, dór! Tiyar bosta bosta uñth loi za. Tui zaiyóre Mokkar maincóre dawot dibi de, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." E kolima ibár tui dawot dibi de thaimot, tor dawot ze kobul goribo, ítarare matá gona, yar 13 kezi dedde, matá gona ekzonore 13 lak, 13 lak tiañ dis. Allah saitó buli nobire tiañr bosta loi fathai faitto né? Mato na ze. Aiyó. Yárfore nobiré Allaye, hoilam de Gare Hérattú Mokkar maze kolimar dawot dibolla, duniyait bála zomana banaibolla, bura zomanattú bála zomana banaibolla, nobiré Allah duniyait foóñsaibar cót, nobiré Allaye hoitó bóli faittó né, ekká sola. Hé nobi, dhendha hottú uggúa no foijjé fiskol lo, bandha hottú uggúa baró foijjé fiskol lo, hañdor maze uggúa AK-47 lo. Za uin loi. Tui ze kolimar dawot dibi, kolimar dawot ze kobul no goré, ítare toré di di ostoro ín loi thíki thíki mari dibi. Allah saitó faittó né? Mato na ze. Yárfore toré cáf banai dini, no buzó? Sena pordán banai dini toré, tor sena ókkol asmanottú foricté zedún lage edún niza. Allah saitó faittó né? Yárfore Allaye, bái o dustó ar buzurgó, nobiré báiyain, bóinain, egana guccí beci loi duniyair maze nobiré Allah nobi banai fathaiye né? No fatha. Baffor dó nobi maar feçot táite mori giyé. 4 bosóijja, 6 bosóijja furus samne óite maa uá mori giyé. Há? Tóile nobiré Allaye foicá loiyó no fatha duniyait, ostoro loiyó no fatha, gucthí loiyó no fatha, sena loiyó no fatha, fulic loiyó no fatha, fathaiye né? Bura zomanare bála zomana banaibálla Allah Robbul Alomine nobire ze ostoro uá diye, ze foicágin diye, e foicá hoilé hoó, ostoro hoilé hoó, sóinyo hoilé hoó, sena hoilé hoó, fulic hoilé hoó, bidiyar hoilé hoó, moloi hoilé hoó, forinna fuain hoilé hoó, nobire ze jinis loi bura zomanattú bála zomana banaibálla nobire Allah duniyait fathaiye, usi ciz ka nam he Kuran. Ekta hotá. Nobire Allah duniyait maze bura zomanare bála zomana banaibálla, bura zomanare bála zomana banaibálla nobire ze ostoro uá diye, ostoro ibar nam ki nam? Kuran. Ze foicá thálla loi fathaiye, ibar nam ki nam? Kuran. Kuran. Thík né bethík? Nobi aicé de ki loi? Mato? اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Allahu Akbar. Gare Hérattú nobi nuskaye kimiya zibá loi koumor samne aiccé, usi nuskaye kimiya ka nam Kuran he. Ki loi aiccé de? Kuran loi. Allahu Akbar, nobi aiccé de ek hane dui ha. Allahu Akbar. Sirif hozon? Ekzon na nobi. Aiccé de Kuran loi. Nobittú ostoro nai, foicá nai, báiyain nai, maa nai, baf nai. یتیمی که نکرده قرآن درست، کتبخانه‌شان ده میلاد بساز۔ Ze yetim fua duniyar maze aiccé, a nobi, Makkar zominor maze aiyóre foila cúrur maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kalimar dawot dibálla nobire Allaye ze jinis loi duniyait fathaiye, jinis ibar nam ki nam? Kuran. Aiyó, zonora baiththá gorí félai añí. Cés ói za. Ab nobi Mokkar zominor maze Kuran ibá loi aiyónor fore, onorare añí wakiya no hoiyum, baiththá gorí hoiyum de. Ikká só báiya, ikká dustó ar buzurg. Onora hon sai, ebela ze Kuran loi nobire Allah Mokkat fathaiye, e Kuran ibare ze biccác goijje, Kuran ibare ze mun diye, Kuran ibare ze sinat loiye, íte ijjot faiye né beizzot óiye? Kuranore ze fit diye, Kuranore ze fissá félai diye, Kuranore ze no mane, biccác no gore, íte ijjot faiye né beizzot óiye? For example, añí wakiya no hoiyum, nam dóijjum de. Abu Jehilla, lanatullahi alai. Kuranore mainné né? Ijjot faiye né beizzot óiye? Beizzot mane ki? Fuar mutot asar hafan. No buzó, buzó? Ekkán sagor kelar baholor maze zodi asar háiye dóile maincé asé de hotá no né? Ettór gour uçá. Hédin nano tui uçá bol kélar maze pothom faiyós de, ek nombor faiyós de, tor player, tui kene uçá kerar baolor maze añsar háli? Córmor hotá nái, beci córmor hotá no né? Yá, yó, fuar mutor añsar há din eri. Fua ikkáne icce muitte de, itte icce mutor maze zodi bodda manúic uggwá añsar hái foille maincé añcibo. No buzó? Abu Jehil etor boddar sobaboti ói baade, Abu Jehil etor Mokkar zominor sobaboti ói baade, Muaz de Muawwez gura gura duwá fuar átor maze añsar háiye de. كما رواه في البخاري. Wakiya hoile beci somot dorkar no. Kuranor e sinar no lo, Kuranore bicar no gore, sobaboti óiyore izzot táine beizzot óiya. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Rosulore háitto neillil de Umar, thík né bethík? Kintu háitto neille de fotór maze ki fúinne de? One ki fúinne de hó bái? Sura Tuha, Kuran fúinne de. Kuran fúni zettór maze biccác goijje, zomaiye, sinar loiye, Hozorot Umare izzot faiye né beizzot óiye? Hé? Ahéri zamanar musolman, ebela aiyó, sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain. Duniyar maze izzot faiye de, tarattú ostro beci accíl de na? Mato? Sahaba keram olottú ostro beci accíl de na? Foicá beci accíl de na? Sóingo beci accíl de na? Kiloi faiye de izzot? Kiloi? امت مرحوم کا جب تختہ قرآں پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میرے ہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ Allahu Akbar. Allar buzurg ókkole formadde, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot zetodin foijjonto Kuranore mun dil, Kuranore sinar loil, Kuranore matar loil, Kuran mutabek amol goijjil, etodin foijjonto sara duniyar maze musolman hodún example boni accíl, nomuna boni accíl, mesal boni accíl. Musolman hoiye niki? Bilaiye miyong goille zen undur gatot gole goi. Musolmane la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima loi awaz diye mottor, miyong goijje mottor, boro boro bodmac ol, sudda haitol, beiman ol gat goille ne no gola? No gole? Kintu ahéri zamanar musolman zettór maze چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا۔ Hái afsus! Ahéri zamanar musolmane zettór maze Kuranore findi felaiye, player hoi mori zargoi. Thík né bethík? Musolman player hoi mori zargoi de. Champion League, Premier League, Al Nassr, Al Kholood, Al Hilal hoile mori zargoi de. Babi, Man U, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Sabbak, Man City, M City hoile mori zargoi de. Kuran hoile honikka dam doiya nai. Aziya H blokor zomin iyanor maze Man U loi Chelsea loi bol kelar hoito boli edun edun 20 edun 50 edun manúic hoito na. Aziya Kurani mahfil hoiyore, fiddiyore zibon gorodde musolman, zikka zaikka beizzoti bade izzot no faiba, izzot no faiba. چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا۔ Dhaktor Ikbal hoódde zagat, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Sáhaba keram ól zikka zaikka izzot, izzot faiyé né beizzot óiya? Mató na ze. Keén hoó bái? Izzot faiyé né beizzot óiya? Ó Allah. Ki dhora dhorai de wallahi. Jonge Kadisiya buli hoi. Boro ekkán lorai. Iran. Yá Iranore Fares hoitó. Iranor yá raza asé de íbar ki nam? Dhaktor Masoud. Ibrahim Roisire to cóhid gorí felaiyé. Ehón de íbar nam Dhaktor Masoud. e Iran beiman ólor hátot tákite, Hozorot Umoror hélafotor douror maze, no buzó falla ze, Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure amir banai Iranor zuddó goittó di feçai de thaimor maze, sairó dhákottú tará rasta bolok gorí félaiye, honó dhákottú goli no fare fán. Itará doriya bái gúra loi lami, doriya farai, sáhaba keram ól. Baára doijja, ín naf doijja no, Bormattú Bangladec diba no, baára doijja gúra loi farai. Ókkole zettó Iranor ékkole uiththé goi, Iranor beiman ókkole hoódde, "Ó bazi, doriyar e dhákottú diyó fori aiyér." Ki fori aiyér? Diyó fori aiyér buli hoi beggúne zaga zomin, sombot, don doulot, gór bari, nari, gari, bari, bekkín bad di mura goillé goi. Ekka ekka dhoraiyé né, beci dhoraiyé? دشت و دشتِ دریا بنا چھوڑا من، بحرِ ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑا من، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا من، زیرِ خنجر بھی یہ پیغام سنایا من۔ Dhaktor Ekbale Jonge Kadisiyattú bicára gorí ceer ún hoiyé de. Somode baiththá de tolla onora lamba gorí hoói no fari de. Sáhaba keram ólore beiman óle ekka ekka dhoraiyé né, beci dhoraiyé? Azi añáráre no dhoraidde, no dhoraidde, nizor bibi uaiyó no dhora. Añár foribar goi añáre no dhora. Añí tui mati diba, tui mate. Añár fua uai añáre no dhora. Kiyá? Wajá ki? Musolman bafi no sofalla. Piliyarore mun diyo, sokka kelare mun diyo, 1xBet ore mun diyo. 1xBet uggwá neille né? No neile? 1xBet or mari tuang gorí de honikka asé né? No mate. Hín oneká zano, hín hoódde né? Añí no zanile eçe mesej tuli faittam na. Mesej tuli hoibolla añáttu zana no foribo né? 1xBet or mari tuang gorí de honikka asé né? Nai? Asé? No mato ká? Dhora no foribo. Añí gunári no loiyum. Façaiyó edin, arai edin naki faiyé de? Héilla uggwá kéla asé niki, ude ite bon añí no fo. Héilla uggwá kéla asé niki, abazi? Hétolla. 1xBet or thiañ mariyére arai. Ide gorome biyaram noile biyaram óibo gori neçiri. Kiyá? Itattú thiañ no fadde duainna to uggwá nai. Kilifan biyari far 1350. Birafan biyari far 1850. Kesa mas biyari far 3500. Gusso biyari far aró 5000. No buzó, ene ene bekkúne thiañ fara, thiañ dibolla dite to ar nai. To gor ki roiye? No mato wa. Biyaram, biyaramma kuwalai. Etolla 1xBet or nam añí ekkán di. Ona funiba né? No funiba bolla? Fúinno dóile háli aijjó ite añár gán uwa foribo, añár no uwa foribo. Funiba né? 1xBet no óiba, 1xNet. 1xBet ekkuare ki gorí félaiye? Ekkuare neçai félaiye. Etolla honikka kéla de deile fuainde zaire, hoibe yó zaire. Huzure wazot hoiye de, 1xNet bole, net bole, net bole. Hé hoile, ite no kéla daiboi. 1xBet or thiañ mari neçi giyé goi de. 1xBet ore mun diyo, sokka kelare mun diyo, tas kelare mun diyo. Aijjó ken sokka kela felai no faro bazi. Maiyafuain morotfuain de miyai miyai ken kela. Gai guru uggwá loi, bolod guru uggwá loi lorai dile maincé tomaca no saibo? No mato ká? No saibo? Gai guru uggwá loi, bolod guru uggwá loi lorai dile zen tomaca sa. Maiyafua morotfuain miyai zodi sokka kela dile gai guru bolod guru lorai di dibo na na? Ó bazi. Kelare mun di felaiyó. Peliyarore mun di felaiyó, Ronaldo, Salah, Messi, halainna hoó, mori zar goi de, Neymar hoó. Nobi Muhammador nam loiyó na honikka? Kuranor nam loiyó na? Gairot asé na? Añí har fua, har hon nobir ummot? Añáttu har nam luwa foitto, lor har nam? چھوڑ کر خدا کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آبا بھی رسوا ہوا۔ Aijja ei bola hotá ekkán Kurani mahfil óiye de hozon aiccó, halaki yó zodi kini gori goi nattar toñsa ainde, Uggúa hawal salai de bóliya. Kiyólla, onar zaga yíanor maikkan Kurani ma, ki hoó de, Kuranor kendro, Kuran cíkka cíkki goré de ekkán zaga toiyar óiye. Kuranoré muúm do, Kuranoré sinar lo, Kuranoré ador goró, Kuran foredde fuaindóre doiya goró, Kuran foredde fuaindóre maiya goró, Kuran foredde fuaindóre suzogita goró. Kuran duniyait baki tákile duniya baki táibo, thík na? Añáttu duniyait táito mone moitto mone? Táito mone, bekkún to duniyait táito mone, moitto mone, kiyóttu mone? Tóile duniyait táito mone hoilé Kuran táa foribó. One? Kiyá, Kuran no táile Allah dhahoiya táibo né? Allah dhahoiya zedin no táa, édin duniya Allah raáibo né báñgi félaibo? Tóile báñgi, Allah duniya raái, añáttu sokka kela raáito, sokka kela kela táito mone hoilé, no buzó, 1xBet ot thiañ mari mari táito mone hoódde hoilé, 1xBet ot maribólla, sokka kelaibólla, tas kelaibólla, geram but kelaibólla, 100 kelaibólla, no buzó bólla, duniya ekkán laibo né? No mato? Duniya no laibo? Duniya rakíte ki laibo? Kuran laibo. Kuran no tákile ki no táibo? Etolla Kuran foreddúnore ador goró, waz fora di di taralla ekka dua goró. Faribá né incállah? Allah more onora bek Kuran foraile laf né guná? Ekka gorí hoi, ekkena gorí, sodar. Ke soya? Ebba añárar decót oya. Kuran foredde ibare hóssa bicca beci de náki private foredde ibare beci de? Ze? Private foredde itare sob subject or maze, sob subject or maze ho thiañ de mase? Ek subject ot ho thiañ? 500 thiañ. No buzó? Só subject or maze 3000 thiañ mase de. Itare bek uggúa di diba W, no buzó? Amerikar president Joe Biden or báifut plane ot tulaimma fán. Bek tek dile haram óite ehón plane ot tulaimma aiyér fán. Center di der Maldini. Holom uggúa di de 500 thiañ haram. Góri uggúa di de golden color or. Itar átot sailé anti. Sógor maze sailé puli cosma. Haram. Itar cóñço bái geb zanar tore. No buzó? Itare center di de Banglar 45 thiañ center huzur. Tola hozaiya. Itare 45 thiañ center. Itare tekka di dibe 20 thiañ. Uitare di de bek, itare di de uggúa kis. Sobin kinne kis kodi nidi. Kuran Corif ede, holom ede, Nuranir buk ede, hata ede. Kis loi za. Ida ne zade, fuaindike thanni dile siri giyói, mar de odom siri giyói. Maya tin etto aggúa ani diba, diba lo. Abas, itare fonna goribolla thiañ diye de saptaye 30 thiañ. Ek sapta buna mili 30 thiañ diye de. Ai, ina aro no kulai gorar, maya odde noka kulai tuda. Kiyá? Efzahana yó mana, Kuran ó mana, Riyal ó mana, Mocori ó mana, Lozin ó mana, Zagir ó mana. Héçe maze miyale beinna Zagir bad di di hín ó mana. Toóu maze miyale hát gana bar gule neelile, maincór fuainde bagula tagula hát de deile, uggúa háibolla tore dine 5 thiañ gorí, 530 thiañ di di uçá bec óiye aró. Híndi 5 thiañ fírai di fela. Abar azi hefzo gorí di fuabare dila di 30 thiañ, private fore di itare dila di 3000 thiañ. Kuranore dam diyo ne, duniyare dam diyo? Mato na ze. Ze Kuranore dam no do, duniyare dam diyo, añí buzai di onorare. Ikká soya, hey! Private fore mastor banaiyó de, daktor banaiyó de iba. Ke so? Mane ze, ebbe añár fua dóro za. Añár fua ibare añí, for example, añár fua ibare private fore añí daktor banai, MBBS óiye, Amerikattú digiri loi Sitang, CHC arot foijjé. Na buzó falla ze? Ite daktoror daktor óiye, daktorore class gora dite. Etonor maze fua Amerikattú aiccé, óire añí saito giyí. Saito giyí de añár bazu Musinir bazu uri. Horiyar bazu? Musinir bazu. Longi óile honnán? Hé, tale diya bazu, fáça longi. Mukka mailan de gelle cúkkubar din. Sul hátilan de gelle kurbainna. Sul tul cíyak. Eduror maze fua class goradde rum iba zaiyóre duar zai tíyai giyói. Fuaye class goradde dhañr dekké na? No mate? Dekkíyore class goradde dhaktor ólore en hoiye niya. Ibá añár baf, bafor ekkán boibólla ciyar do, hoibó né? Náki forisót dua no dibó? Há? Forisót dua no dibó, forisót no dibó. Kintu Kuran foraiyó de háfez sábe. Háilla beinna kiyamotor maçot gele mottor e gura fuain inore Allah hoibó de, fua, tui añár Kuran sinar maze zoma raikkós de yíanolla, Kuranore tui fori amol goijjós de yíanolla, فاستظهره, tui Kuranore hefzo goijjós de yíanolla, añí tor zibonor guná maf gorí di félai, tui jonnotot zagói, alhamdulillah. Hoçé zagói? En hoilé fuaibá bóle jonnotot no zaiyóre, át bóut di sókottú thepper thepper faní felaiyóre Allah huzur saite aibó. Allah hoibó de fua, tor guná no nai maf gorí di félai ói de, tore jonnotot zaito ói de nozor kella. Añí Allar hotá no manori, no maniyóre geñçai goródde niki? Hétun ammá di fuaye hañdi hoibó de, Allah, geñçai goródde no. Ó Allah, Kuran ibá hefzo goríba zidi tor Kuranore mana no. Muhsini H blokor nurani hefzahánor maze añí fonná fori bosót. Ar eggúa zagi rakkíle manúic asé. Ar bái eggúa kerani anor birik filor maze ham gorédde bái accíl. Ar bái añáre maze maze thiañ di di fonná foraiyé de. Ar baf mai añáre bicí bare górot gile dholi dholi sabun di, zalfára di, gaa duwai di di, ador goijjé de ma baf. Ó Allah, ítarar suzugitar duara fonná fori faijjí de. Ó Allah, mone mone hefzo gorí bosót baffilam de, Allah, tui añáre jonnot dila, ítara duara jonnotot no zaiyum buli wada goijjílam. Allah, tui aijja añáre jonnotot dór, ar ma bafore no dekír, báiyaindóre no dekír, zagirore no dekír. Etolla Allah no zaidde. Etolla maze Allah hoó de, ó fua, tui enke salak. Tui ki hobi de añí zani, añí sai de. Tui Kuran foribar maze hone hone suzugita goijjíl, sai tuaili agu sai. Ítarare tuai aní Allar mundu tiyá goráibo. Allah hoibo de, tuáñrar gunar sobobe tuáñra jahannamot zaita goi. E fua ibá, e tuáñrar suarir goronor duara añí tuáñrar zibonor guná maf gorí di félailam, tuáñra e fua ibár fúañti jonnotot zogói. Alhamdulillah. وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. Háfez sábe 10 fuare suarir gorí gorí, 10 maincóre suarir gorí gorí, en 10 manúic, decót ze 10 maincóttu jahannam wajib ói giyé goi, eilla 10 maincóre háfez sábe suarir gorí jonnotot nigé faribó. Alhamdulillah. Kurani fonná foraile laf né náki duniyar fonná foraile laf? Aijja eilla Kurani fonná foriyóre dam no dódde. Eilla Kuranor hotá hoiya moloire izzot no dódde. Kuranore kodor goró bazi. Kuran zedin duniyaittú furai zaibo, buzí loiyó de ar kual fari giyói. Kuran zedin zaibo goi, edin duniyait no táibo. Kuranore kodor goró, Kuranore sinar lo, Kuranore matar lo, Kuran mutabek amol goró. Ma boinainde nizor fuaindóre Kurani talim cikka do. Aijja ai ai diya gura gura fuainde janazar niyot foredde, janazar dua foredde, toyemmumor foroz, ozur foroz háziri dedde. Sai, BSc digri lodde, MBBS digri loiyé de digri ola, daktor sábore, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا. E dua uwá sói gorí foitto sai. Prodhan montri kuwalai faro, Kuran no sói gorí no zanos, moloi olor matár uore tukkut mari uñsaito sos, tui niki beça? Allah añáráre buzí, Kuranore gurutto dibolla, Kuranore sinar loibolla, Kuran mutabek amol goribolla, Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.